Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Таиз ар пыктос висёнъёсты алонлы но соосын нюръяськонлы сӥземын. Маин ушъяськыны быгато ёрос эмъюртъёс но мар уг тырмы гуртысь ФАПъёсын тыршисьёслы лек пыктосэн нюръяськыны. Удмуртиын гурт клубъёсты выльдозы. Та но мукет ужъёслы федерал бюджетысь 165 миллион манет висъямын. Со сярысь ивортэмын культурая но туризмъя министерстволэн коллегияз. Глазов ёросысь школаосты огазея «Зарни шыкыс». Озьы нимаське пӧртэм выжы калыкъёслэсь сям-йылолъёссэс возьматонъя ёрос фестиваль. Туэ со кыкетӥзэ ортчиз ини Куреггурт школаын. Корка липетъёсысь лымыез утялтон ужпум та вакытэ тужгес лэчыт сылэ. Туннэ Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв резиденциын ортчем кенешонын солы тужгес бадӟым саклык висъяз. Ортчем арня вискын Вавожын сизьым патеръем юртлэн липетэз лымыез вормытэк куашказ. Отысь улӥсьёс огдырлы чыжы-выжыоссы доры интыяськизы. Туннэ но та учыръя нокыӵе ужрадъёс быдэстымтэ. Александр Соловьёв чиновникъёслы ӟырдыт кылъёсын вазиськиз: лымылэсь сузямтэ липет понна котькудӥзлэсь ик кылзэ чурыт юалоз шуыса. Та ужпумъя кенешонын нимысьтыз вераськиз Элькунысь улон интыя кун инспекцилэн кивалтӥсез Марат Исмагилов. Солэн ивортэмезъя, Удмуртиын липетъёсысь лымы сузянэз кулэ карись 4000-лэсь трос юртъёс. Лымы 30 сантиметрлэсь ӝужытгес люкаськиз ке, сое одно ик ӝегатскытэк утялтыны кулэ. Куазь шунытгес кариське ке, йӧ ӟузыръёс кылдо. Соку липетъёс йылэ эшшо но ӵемгес тубано. Толшоре ваньмыз муниципал кылдытэтъёсы Элькун тӧролэн кесэмезъя индылонъёсын ужкагазъёс келямын. Но соос ужзэс кулэезъя быдэсъямтэзы понна та дырлы кивалтӥсь компаниос но ТСЖ-ос вылэ 114 административной ужъёс ӝутэмын ни, 20-ез Ижкарын. Удмуртиын пыктос висёнъёсын курадӟисьёслэн лыдзы шӧдскымон будӥз. Кылем арын соос 6200-лэсь трос улосчиосмылэсь шараямын. Нуналлы быдэ 17 муртлэсь кышкыт висёнзэ шедьто, нош тямысэз улонысь кошке. Онкодиспансерын та дыре 34 сюрс мурт учётын сылэ. Таиз ар Элькун тӧролэн кичӧлтэмезъя пыктос висёнъёсын нюръяськонлы сӥземын. Соин валче Удмуртиын уно пӧртэм ужрадъёс ортчытӥсько. Одӥгез соос пӧлысь — онкодесант. Ужрадлы миым ик кутскон сётэмын ини. Ижкарысь эмчиослэн бригадаоссы вуылӥзы ньыль муниципал кылдытэтъёсы: Сарапул каре но ёросэ, Глаз каре но Эгра ёросэ. Котькуд мылкыд карись быгатӥз флюорографиез но маммографиез ортчыны. Туэ онкодесант вуылоз Кез, Кизнер, Сюмси, Яр, Ува ёросъёсы. Ужрадлэн валтӥсь ужпумез — пыктос висёнъёсты алон но шараян, улосчиосмылэсь тазалыксы сярысь сюлмаськон мылкыдзэс будэтон. Акцие пырисько пыктос висёнъёсъя элькун эмъяськонниосысь ӧнерчиос но эмпрофилактикая элькун центрысь эмчиос. Пыктос висёнъёсты алонлы но соосын нюръяськонлы сӥзем ар улсын шаерамы нырысетӥ юрттэт сётонъя онкокабинетъёс усьтӥсько. Пыктос висёнъёсты шараянъя нимысьтыз нуналъёс радъяллясько. Со сяна, шаерысьтымы эмъяськонниосын ракен нюръяськонъя пӧртэм ужъёс ортчыло. Маин туннэ ушъяськыны быгато куд-ог ёрос эмъюртъёс но мар уг тырмы гуртысь ФАПъёсын тыршисьёслы лек пыктосэн нюръяськыны. Таяз адӟытонамы. Шаркан ёросын туннэ нуналлы пыктос висёнъёсын учётын сыло 300-лэсь ятыр адями. Кылем арын, 2015-тӥ арен ӵошатыса, кулон учыръёс 2 процентлы кулэсмизы. Соин ӵош висёнэз шараян учыръёс йылӥзы. Нырысь ик диспансеризаци юрттэ. Кылем арын ёрос эмъюртазы пыктос висёнъёсын нюръяськонъя кабинет усьтыны быгатӥзы. Ми быгатӥм лицензировать первичный онкологический кабинет поликлиникаын. Кабинет табере функционировать кароз, врач и медсестра юрттозы висисьёслы онкозаболеваниосын советом, выписыванием лекарственных препаратов, где-то назначением обезболивающей терапии, адекватным ведением больных. Врачмы, хирургмы обучиться кариськиз цикл онкологии. Пыктос висёнъёсын нюръяськон туннэ котырласянь тодэмез кулэ каре, пусъё гуртъёсысь эмчиос. Кылсярысь, Можга ёросысь фельдшер чакламъя, тужгес ик секыт вераськыны гурт адямиосын. Ваче кенешон но нимысьтыз дышетскемез кулэ каре. Милемлы кулэ, кызьы вераськыны адямиосын, кызьы убедить карыны, хоть ми тодӥськом асьме адямиосмес гуртысьтымы, но всё равно ведь каждойзлы подход кулэ, кызьы подход, больше как психологический шуод-а, мар-а, помощь кулэ милем. Кызьы вераськыны милем, ну, можно шуыны, психологъёс ми ӝынызэ, но всё равно помощь сыӵе профессиональной кулэ. Шаерысьтымы тазалыкез утисьёс азьын таиз ар понна одӥгез бадӟым ужпум — пыктос висёнъёсты вазьгес шараян. Солы луонлык сётэ черлам муртэ эмъяны, солэсь улонзэ утьыны. Но эшшо одӥгез бадӟым ужпум — адямиез тазалыко улонлы дышетыны. Светлана Вахрушева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. 2020-тӥ арлы шаерамы 1 миллион тонна йӧл кыскон программа быдэсъяськем улсын выль фермаосты пуктон, вужъёссэ тупатъян-выльдон ужъёс азьланьтӥсько. Туэ элькунмы 100 скал гид усьтыны ужпум пуктэмын. Гурт предприятиосын лэсьтӥськон ужъёс азинлыко мынӥзы мийым но. Ар ӵоже 44 выль фермаос кылдӥзы. Эшшо 26-сэ тупатъязы-выльдӥзы. Озьы ватсаса 17 сюрс пудо йырлы выль интыос кылдытэмын. Котькуд ёросын пудо вордон выль объектъёс усьтӥськизы. Лэсьтӥзы ини коргидзэс милям Аксакшур эштосын, соос лэсьтӥзы родильное отделение. Собере, значит, ужазы «Рассвет» эштосын, лэсьтӥзы коргид 100 йырлы. Али ужъёс мыно Плотников Николай Васильевич, крестьянский фермерское хозяйство. Конечно, туж бадӟым планъёс со, адямилэн, малы ке шуоно, со туннэ нуналлы 200 йырлы лэсьтэ ни. Гуртоослэн мукет сюлмаськонзы — тулыс бусы ужъёслы дасяськон. Соос туэ капчиен ортчыны кулэ. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министерство ивортэмъя, минерал ватсэтъёс тырмыт луозы, кидысъёс вылӥ ӟечлыкен. Кидысэн милям качествомы туэ туж умой луоз, туж умой. А сылалэн минеральный удобрениез туннэлы милям дасямын 8,5, ну, можно 9 килограмм гектар посевной площади. Тӥни со тоже показатель, если кылем арнарез тӥни та нуналлы учким ке, тӥни со кык пол тросгес. Удмуртилы федерал бюджетысь туэ 165 миллион манет висъямын культураез но туризмез азинтонлы. Уксё мыноз чеберлыко юртъёсты тупатъянлы, библиотекаосы интернет лэзьыны, «Камский берег» ӵектосэз азинтыны. Озьы ик туэ бадӟым саклык висъямын луоз гурт клубъёслы. Таӵе ужпумъёсты эскеризы туннэ элькунысь культурая но туризмъя министерстволэн коллегиезлэн кенешоназ. Тазьы брусъёс пуктылӥмы ини, стяжка лэсьтӥмы ини кык напал ласянь, тани потолоксэ но возьыны, азьвыл тӥни та, тани адӟиськоды дыр, тоже татын юбоос сыло вал. Тоже переводзэ возьыны, о, шуыса. Дэбес ёросысь Тыловай гуртысь клуб кык ар ортчыса 100 арзэ пусъёз. Пу юрт куашкан калэ вуэмын. Огъя шаерамы 21 клуб аварийной лыдъяське. Соосты тупатъяны «Сельский клуб» программая федерал коньдэтысь 34 миллион манет висъяськоз. Уксё кошкоз тупатъян ужъёслы, инструментъёс басьтыны но гурт клубъёслэн мукет кулэяськонъёссылы. Программа куинь арлы чакламын, озьы ик чакламын ӵыж выль клубъёс пуктыны. Асьме глава Александр Васильевич Соловьёв милям министрен федеральной Владимир Ростиславович Мединскиен пумиськылӥз, ми та гожтэт дасямы, нуим, и министр пуктӥз визовказэ, прошу поддержать. И ми туж оскиськом, кай та арын куинь ке но культура юрт, федеральной но, региональной но коньдонэз висъяса, куинь клуб пуктыны быгатом. Тыловай клуб герӟаськемын Геннадий Корепанов-Камскийлэн нимыныз. Вуоно арын дано улосчимылы вордскем дырысен 90 ар тырмоз. Соин клуб нырысетӥ пуктоноосыз пӧлысь. Черодын Алнаш ёросысь Асан гуртысь культура юртсы, сое но быдэсак выльдоно. Азьланьын ужпумъёслы но кылем арын лэсьтэм ужъёслы сӥземын вал культурая но туризмъя министерстволэн коллегиезлэн кенешонэз. Владимир Соловьёвлэн верамезъя, удыс огсыр ужаз. Ар ӵоже ог 500 сюрс адями вуылӥзы театръёсы, шӧдскымон йылӥз шаерамы лыктӥсь туристъёслэн лыдзы. Солы луонлык сётӥз «Камский берег» ӵектос. Сое быдэстон понна 35,5 миллион манет уже кутэмын. 330 лыдӟиськонниос интернет сӧзнэтэ поттэмын. Элькунамы ужась библиотекаос пӧлысь со 61 процентэз. Со понна миллион манетлэсь ятыргес уксё кулэ луиз. Берло аръёсы та ужъёс федерал коньдэт чотын лэсьтӥсько, ивортӥз Владимир Соловьёв. Кенешонын озьы ик матысь аръёслы ужпумъёс пусъемын вал. Соос пӧлын валтӥсез — йӧскалык библиотекаез выльдон. Проект ужъёс йылаз-пумаз вуо ни. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын усточи пиналъёслы но коллективъёслы грантъёс сётъяны куриськонъёсты кутон азьланьтӥське. Таяз арын грантъёс понна вить номинациосъя нюръяськыны луоз. Суредаськисен кутскыса спортозь. Конкурсэ пыриськон понна заявкаосты сётоно 1-тӥ южтолэзёзь кар администрацие. Устолыко нылпиослы грантъёс висъян ньылетӥ арзэ радъяське. Туэ солы кар бюджетысь 4 миллион манет коньдон висъялозы. Премиен 80 нылпиосты но 20 коллективъёсты пусйыны чакламын. Вормисьёс 20 сюрсысен 100 сюрс манетозь коньдон басьтозы. Азьвыл аръёсы вормисе потэмъёсъя вераны луэ: грант утон нылпиосты бурдъя, эшшо но бадӟымесь вормонъёс доры кыске. Шаерамы вӧйдыр кутскиз. Та нуналъёсы элькунмылэн пӧртэм сэрегъёсаз шулдыръяськонъёс радъясько. Туэ со 26-тӥ тулыспалозь кыстӥськоз. Вӧйдыр яке Масленча нырысь ик вашкалаослэн языческой праздниксы вал. Калык, толэз келяса, тулысэз пумиталляз. Берлогес сое аслаз праздникъёсыз пӧлы пыртӥз христиан черк но. Вӧйдыр Быдӟым визян азьын берпуметӥез арня луэ. Солэн валтӥсь тодметъёсыз — мылемъёс но юмшанъёс. Арнялэн котькуд нуналэзлэн аслаз пуштросэз. Валтӥсез вӧй келян туэ ортчоз арнянуналэ Сарапул ёросысь Сигаево черкогуртын. Глаз ёросысь школаосты огазея «Зарни шыкыс». Озьы нимаське Куреггурт школаын пӧртэм выжы калыкъёслэсь сям-йылолъёссэс сцена вылын возьматонъя фестиваль. Туэ со кыкетӥзэ радъяськиз ни. Ужрадлэн аспӧртэмлыкез сярысь таяз возьматонамы. Глазов ёросысь Дондыкар школаысь Кристина Тютина армие келян йылол сярысь эскерон уж гожтӥз. Дышетӥсез юрттэмен гуртаз юалляськон ортчытӥз. Мон гожтӥ тае песянаез кылзыса. Армие кошкись пиослы ваньзылы ӵушкон кузьмаллязы, кыкназылы ик шулдыръяськон ортчытылыны. Вань чыжы-выжыосмы эшъёсы лыктылӥзы, мумы-кори тук-шуккылӥзы. Кыкетӥ арзэ Глазов ёросын улӥсь выжы калыкъёслэсь сям-йылолъёссэс утён но улӟытон улсын Куреггурт школаын аспӧртэм «Зарни шыкыс» фестиваль ортче. Нырысь валысь нылпиос эскерон уж быдэсто, собере солэсь ог люкетсэ сцена вылын возьмато. Туэ ёросысь тямыс школаос люкаськизы. Соос «Зарни шыкысазы» люкам узырлыксэс калыклы потто. Исследовательский уж пиналъёс нуо, утчаса тани, ветло коркась корка и материал, тани собере материал люкам бере ми сцена вылэ поттӥськом ини тани итогзэ, лэсьтӥськом пичильтык постановка, и тӥни со потэ ни милям. Но милем тунсыко то, что пиналъёс мыно коркась корка, ветло, юаллясько, тӥни со самой бадӟым ужмы. Слудка школаысь ӟуч пиналъёс ёросысь ӟуч гуртъёсын чузъяськись кырӟанэз быдэсто. Мария Булдаковалэн эскерон ужез тусьты-пуньылы сӥземын. Мы показали на сцене старинную посуду, которой пользовались наши предки. Там был чугунок, ухват, самовар, сковородка. Фестиваль нылпиослэсь пӧртэм быгатонлыкъёссэс но шарая. Гожъям быдэстэм кырӟам-верам сяна, та Качкашурысь пияшъёс арганэн но шудыны быгато вылэм. Куинь ар шудӥсько ни, кружоке ветлӥсько. Та арганэн ансамбле ветлӥсько. Мон шудӥсько пӧртэм гуръёсты, удмурт но ӟуч. Шаерысьтымы унояз ёросъёсын сямен ик, Глазов палъёсын но сюлэм висёнзы вань. Мӧйыос удмурт кылын вольыт асьсэ манерен верасько на ке, егитъёс но пиналъёс ӟучомо. Та ужрад кулэ ӧре нуэ. Сям-йылолъёс пыр пиналъёс гожъяськон, вераськон кылзэс азинто. Калык пӧлын ортчытоно сыӵе фестиваль дыр. Тодоно, кызьы, кыӵе сямъёс, йылолъёс ортчытъяллязы вашкала дыръя асьмелэн мӧйыосмы, ваньзэ сое пиналъёслы, егитъёслы сётоно. Куреггурт школаысь пиналъёс но дышетӥсьёс сцена вылэ дэмен потӥзы, ваньзы соос адӟем карымон. Фестивалез дунъязы гурт ёрос кивалтӥсьёс, Ижкарысь куноос. Радъясьёслэн та фестивалез уйпал ёрос куспо карыны мылкыдзы вань, уже тросгес школаосты кыскон понна. Георгий Алексеев, Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош шутэтскон нуналъёсы Ижкарын покчи нылпиос понна ӵошатсконъёс нырысьсэ ортчизы. Тужгес покчиосыз спортсменъёс сизьым толэзьемесь вал, тужгес бадӟымъёсыз кык аресъем. Соос анай-атайёсынызы ӵош трассаез ортчыны кулэ вал. Вераны кулэ, семьяослы чаклам таӵе акция Ижкарын нырысьсэ радъяськиз. Озьы ке но, мылкыд карисьёс 170 пала люкаськизы. Ужрадлэсь палэнэ ӧз кыле ӵош ужась эшъёсмы но. Анай-атайёслы но со бадӟым шуд, малы ке шуоно, таӵе ӵошатсконъёслы дасяськыса, соос нылпиен огазе кадь луо. Соос нылпизы шоры но мукет сямен учкыны кутско. Но мон малпасько, со бадӟым шуд, куке тынад вань нылпиед, но тон соин ӵош быгатӥськод ӵошен тӥни таӵе тани ӵошатсконъёсы пыриськыны. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.